Takulandirani pano pa Lahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyanasiyana. Ife Lahiri KTV chomwe tingakupempheni, mverani nkhani mpaka kumapeto ndikupanga like, share komanso subscribe. Ifeto Lahiri KTV timabweretsa nkhani kuti muphunzirepo china chake. Tamverani audio ya Malemu Ben Longwe ndipo mzimu wawo usemutendere. Amagwira ntchito yolimbikitsa Malawi, yobweretsa pamodzi komanso yofuna kupulumutsa Malawi. This is nonsense. Mukutichitisa manyazi. Antosa lapa inosa nulidwa. Antosa umbala. Mpera nyono. Mufuna mzidi kuisa pa. Ndufuna ndikuze na Malawi. Dziko ilindiratu. Let us protect Professor Afapito Mtalika. Let us protect Dr. Tupere Mluzi. Let us protect Dr. Kabambe. Let us protect Manamvega. Let us protect all those people who are targeted. And let us protect Charles Ben Longwe as well. Tifrapa no point target. Target ya undine. Kwa ine ndikuvomereza ndipo ndizakhala chomwechi mpakana pamapeto anga. Mpaka kwafika kutagwanga ndiri pano kuyankhula chilungamo. These gentlemen are full of shit. Let me tell you, are full of shit. From Dr. Chapel himself is full of shit. Osa mnyengerera ansula ndichitsiru kwambiri. Ndi munthu opusa kwambiri. Ndichitsiru kwambiri. Muntu mamuna kumalimbana ndi amuna anzako chifukwa chotu kwawopa kuti azatenga boma ndi uchitsiru kaya. Osa manyengerera guys here. Chakwera safunika kunyengereredwa. Mawa wiki ya mawa iyayi. Amalawi kandi kumangochi close your streets. Mawa kuyake moto kununke mpira mawa. Adziwe kuti akupalamula mabuttons. Ulakwika kununke mpira mawa. Osa zuopa zisiru zimenezi. Agalo osa meda kunkwapa. Nonsense. Mufuna tiyankhule kuti chani pano. Palime tuziko limeneli kuti kapena muthana ndi Atupere Mluzi, muthana ndi Profesa, muthana ndi Kabambe, muthana ndi Mwanamveka, inunso amene muli nthumwinu, mukumakhala ngati kuti mukufuna muzithandiza Malawi pansi pa mukumenya underground. For sake. Agalo achabe. Agalo nunka mapanti mungo nyenga zizonse kumango nyenga zizonse kunyenga zizonse osa wopa kuti ichi ndi chinyama chanji chili apachi. Agalo achabe. Nonsense. I'm not going to give you a damn here. I'll be here talking about our country Malawi. Ndipo tiyesesa munjira ina iliyonse kuti dziko lathu lipulumutse. Ena nutizabwera pamanda panu ndikuzakozerapo ndikuzapangapo chimbuzi ndikuzena kuti agalo ajamene amaononga dziko lathu lija ndamenewo. Ndizisiru kwambiri. Mavule anu amene akumakutumikirani ndikumakupasani molalo ndikumakunamizani akungokunamizani amene inu ndinu zisiru pa cheni chilungamo chake ndinu zisiru. Very stupid human beings. You must know that. Abenonga pandema onjeza ndinakuuzani dzulo kuti ndiwonjeza kumene every day pano usiku sindikugona. Tili limodzi panopo. We are tired of your nonsense. Ziko nkwambiri mnali ndine Ben Longwe ndikubwera sondodi ya number 2. Amalawi tonse tiye paseu mawa. Tiye paseu. Ndipolo galo amene akamachoka kumene anali Sir Charles Ben Longwe kugabadula boma la Malawi Congress Party mosaona nkhope, amene anali pulumutsi wathu ife Malawi pofuna kutana ndi chipani cha Malawi Congress Party. Ankagabadula ankanena zisisi zosiyana
mosaona nkhope, mosanyengerera kuti uyu ndi ndani kapena mapanga chani, ali ndi udindo wanji, iye sankasamala. Chomwe tingapemphe kuti mzimu wa Sir Charles Ben Longwe uwuse mutendere. Analimbana kulimbana kwabwino ndi boma la Malawi Congress Party, boma la nkhaza lopanda chifundoli. President wosaganizira anthu ake amangoganizira iye ndi family yake ndi mamembers yake akuchipani kwake. Mtsogoleri wopanda chikondi, mbusa wosasamala anthu ake. Komwe muliko ziwani kuti panali Sir Charles Ben Longwe, mzimu wawo uwuse mutendere. Anagwira ntchito yotamandika yothana ndi nkhaza za Malawi Congress Party, koma mwachisomo cha Mulungu anapita ntchito isanathe. Ena Malawi tonse tisadzayiwale mawu a Charles Ben Longwe, ndipo tiyeni timupempherere kuti mzimu wake uwuse mutendere. Masomphenya ake kupulumutsa kwake mwakafuna kupulumutsa dziko lino la Malawi. Tiyeni pa 16 September pano tithane ndi boma la nkhaza la Malawi Congress Party. Ndine Walahiri KTV, chomwe ndingakupempheni tapangani subscribe.